Моаршал да шуга, мехкахой, керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердадараш. ЦӀера духьале яр болх ГӀалгӀай мехка мишта кхоачашбаьб дувцаш правительства викалашца вӀашагӀкхетар хилар региона кулгалхочун. Зуламан никъ бехкаш, пайда болча оагӀорахьа вай кагирхой тӀаозаш дар кагирхой гӀулакха йолча комитета болхлой политически колледжера студенташца хинна къамаьл. Бахархой лоӀамах эрг йоаккхаргйолаш я КӀури-Юртара Комсомольская оала орам. ГӀалгӀай мехка дукха нах вӀашагӀкхеташ йолча моттигашка цӀера духьале яр кхоачам мишта ба тахка аьнна амар даьдар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Цу хьакъехьа дар республика правительства доакъашхошца тахан цун хинна вӀашагӀкхетар. Кхетаче иштта дакъа лоацаш бар бокъо лораяра йолча органа викалаши, регионе йоккха йолча юхкарийцара центра кулгалхой. Цига хилар тха съёмочни тоаба. Дукха нах чуэшаш йолча 12 объекте дӀадихьад цӀи яьннача хаттара уж кӀалхарбовлар лаьрхӀа Ӏомадараш. 23 объекте тохкамаш беш цӀера кхерамзлен хьал техкад МЧС болхлоша. Из деррига ма дарра довзийтар ГӀалгӀай Республике гӀолларча Россе чоалхане хьалха йолча министерства паччахьалкхен урхаллен кулгалхочо. По состоянию на 2 апреля 2018 года проведены на 12 объектах массового пребывания людей пожарно-тактические учения, пожарно-тактические занятия. Совместно с представителями администраций городов и районов проведены проверки противопожарного состояния на 23 объектах. Значит, в совокупности с объектами, которые мы проводили, на которых мы проводили проверки после пожаров в доме торжеств, так называемый «Алатау», всего 37. То есть на 14 объектах по согласованию с прокуратурой были проведены то же самое проверки. Региона керте латтачун хетачох, цӀера кхерамзлен бокъонийн хьал тохкаш дӀахьош бола болх тӀагӀолла хилийта йиш яц. Кемерово хиннача хатаро хьагойт йохкар-эцара центрашка санна, дукха нах гуллуш йола кхыйолча объекташка наьха кхерамзлен къаьстта тӀахьожам лоаттабе безалга. Цу гӀулакха бехктокхаме ба цу объекта кулгалхой, предприятей доалахой. Обычно не только у нас человеческий фактор, он всегда превалирует. Люди начинают понимать, когда что-то происходит, когда что-то случается. Трагедия в Кемерово — это наглядный показатель. Сколько ни говорили, сколько ни общались, сколько там ни предупреждаем, всё равно получается, кто-то создаёт бизнес, ну, вложил вроде бы большие деньги, а копейки найти на то, чтобы там хотя бы себя прикрыть. Ну, мы говорим не столько про бизнес, сколько ещё про социальные объекты и проекты. Сколько раз уже мы там объекты сдаём, школы, там, садики. Устроить объект. Ну, можно документально готовить, график поставить, но какие-то сроки же должны быть. Начинает выдумывать тысячи причин. Ну, есть же, кто отвечает за эти проекты. Почему? И опять же, берём Кемерово, да, вот этот торговый центр. Начали строить без разрешения, построили без разрешения, достроили, в конце концов. Но всё равно даже объект не сдан. На ровном месте сами создаёте проблемы. На ровном месте. То же самое там с главным муниципальным образованием. Больше чем уверен, сейчас эта проверка идёт, и по линии прокуратуры я сразу предупреждаю. Генеральный прокурор задачу поставил прокурорам субъектов. Так, Виктор Валентинович? И прокуроры сейчас, естественно, они так работают, если без указаний, это же там их не обязанность. А сейчас тем более. И получится, что одним из таких чёрным по белому должно проходить разрешение на строительство, раз, и разрешение на ввод объектов в строй, то есть в эксплуатацию. Кхерамзлен хьал эггара дикагӀа дола предприяти белгалйоаккхаш йола конкурс дӀаяхьа еза, аьлар мехкдас. Цунга гӀолла белгалбоаккхаргба шоай объекташка массарел дикагӀа кхерамзлен хьал лоаттаяраш. У нас сгорело здание, где в аренду снимало помещение там часть подразделений Минтруда. И тогда какие-то проверки провести, масштабные проверки. Тоже не хватает времени, мозгов. Я сам поднимался там на торговый центр в один, в Назрани. Те же огнетушители, просто даже элементарно, там, кто старше, давайте, вот пожар, водную дали, пожар. Они даже не знают, как этим огнетушителем пользоваться. Да. Огнетушители должны проходить перед процедуру проверки, да? Там должна быть бирка, когда огнетушитель проверен, заряжен. И те люди, которые там находятся, они должны уметь работать с этим огнетушителем. про пожарные выходы. Да, есть тонкости. Особенно это касается, да, всех объектов, но особенно социальных объектов. То есть есть такая жёсткая тема антитеррористической защищённости объектов. Так нет? Максимально отработать, выявить недостатки и помочь. Повторяю ещё раз, особенно часто касающиеся там бизнеса, который там с левой стороны сидят. Именно вам помочь, как эти недостатки устранить. Но мы вам можем помочь только методикой, методическим там советом, направлением. Мы вам деньги не дадим на это, это ваш бизнес, ваши дела. Но вы должны максимально быстро эти недостатки устранить. Мы вам можем дать какое-то время, 5 дней, 10 дней, 20 дней, на то, чтобы вы этот недостаток устранили. У нас нет, я ещё раз говорю всем, задачи, и с прокурором республики мы это обсуждали, нет такой задачи, чтобы сейчас закрыть какие-то все проекты, потому что это торговые центры, это рынки, в конце концов, это школы, это больницы. У нас есть задача навести порядок. Мехкдас ма аллара, чоалхане хьалха йолча министерства болхлошта цхьаккха духьале хилийта йиш яц объекте кхерамзлен хьал тохкаш болх беча хана. Нагахьа санна эшаш хуле, цу хьакъехьа дола законашта юкъе хувцамаш доаладара дош халкъа гуламе белгалдаккха, аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Манкинаькъан Индира, Гаьгенаькъан Хьусен, Кхоано Юсуп, Оахилганаькъан Рамзан, «Керда хоамаш». Тахан 21 шу доал вай столица Магас аьнна цӀи ена. 1997-гӀча шера 3-ча апреле из дош дӀачӀоагӀдир Халкъа Гуллама депутаташа. Цу хана массехк гӀишло мара йоацаш хинна Магас хӀанз Россе толаме дегӀайоагӀаш йолча шахьарашта юкъе яхай. Санкт-Петербург дӀаяьлча Магас шоллагӀа я столица аьнна белгалъяьккха, Алани оалача хьалхарча паччахьалкхен кертерча шахьара цӀи лелаеш яр. ХӀанз шозлагӀа дегӀаенача Магасе хӀара шера сов йола тайп-тайпара куц долаш йола гӀишлош, туристий теркам тӀаозаш йола сийлен моттигаш. 50 сов хаттар теркам доаккхаш аргӀанара кхетаче дӀайихьар тахан Халкъа Гуллама депутаташа. Иштта ювца оттаяьр цар 26 законодательни инициатива. Кхетаче дӀахьош иштта хьоахадир машар судхой вакантни моттигашка говзанчий вӀашагӀтохара гӀулакх. Иштта паччахьалкхен метта долча низама юкъе хувцамаш доаладар а дийцар. ВӀашагӀкхетар дӀахо хьожаш депутаташа теркам даьккхар бокъо йоацаш инфраструктурах шозлагӀа пайда эцаш болча наха тохаргдолча гӀода-боарам кхы а чӀоагӀбар. ШозлагӀа юха цар подключиться даь дале незаконно, то царна гӀод тоха аьнна, оттадаьд цига, из гӀод цхьан 15 эзар сом гарга денз 300 эзар сом кхаччалца иштта отташ. Гаргара гӀорташ дола политически лакха лоархӀам болаш гӀулакх кердадаьккхар гулбеннараш парламента председатело. Укх бетта ийслагӀча дийнахьа хӀара шера ше деш дола кхайкарал дергда мехкдас республика Халкъа Гулламага. ХӀаьта 26-ча дийнахьа 2017-ча шера региональни правительствос дӀабихьа болх бовзийтаргба цо. ХӀаьта цу мероприяте беррига депутаташ дакъа лаца декхарийла ба, аьлар Евлой Зелимхана. ХӀара профиле йолча комитете цу метте довзийта деза, аьлар цо, республика бахархой таханарча дийнахьа дукхагӀа са долаш дола хаттараш. Укх шера апрель бетта 3 процент гаргга лакхденнад паччахьалкхен пенси. Цун юкъе социальни дар доагӀа. Юкъера хьаийцача, 26 том да социальни пенсена тӀакхеташ дар. ХӀанз из деррига а вӀашагӀтехача, 900 тум сов хул из. Россе пенсионни фонда викалаша беча хоамах, пенсе тӀакхеташ вар 4 миллион саг ва. Царех 3 миллион ва социальни пенсе доагӀаш. Цунга хьежжа 35 тумгара 35 тум кхаччалца лакхлургда тӀема даькъе хиннача човнех заӀапхой хиннарашта, иштта Сийлахь Даьймехка тӀема ветеранашта доагӀаш дола пенси. ХӀаьта заӀапхой хиннача берашта е малх доаллаш могаш доацаш хиннача берашта хургдола пенси 1300 тум, 500 тум да. Россе къахьегама йолча министерствос беча хоамах, 10 миллиард ахча да укх шера пенсешта индексаци е лаьрхӀа хьакъоастадаьр. Экстремизм, терроризм оалача зуламах вай кагирхой лорабар, дукхагӀа царна пайда хургбола наькъаш белгалдахар. Из дош керте а лаьца, Наьсарерча политехнически колледжера студенташца вӀашагӀкхетар хилар кагирхой гӀулакха йолча комитета болхлой. ХӀанзалца санна бусалба дина куцаш хьехаш доацаш, тайп-тайпара форумашка, семинарашка уж дакъа лаца дӀахьехаш дар аргӀанара вӀашагӀкхетар. Цига хилар тха корреспондент Муталнаькъан Жамсари. Экстремизма духьале ярах тема массехк профилактически тренинг дӀахьош ба кагирхой гӀулакха хилча комитета викалаш. Тахан латтача замалахь геттара дукха даьржа наьха кхерамзлен доккха зе деш дола зулам да из. Цунга гӀолла талха хулаш боагӀаре динах бола кхетам, цар оамал, низ кхоачача тайпа духьале е езаш я экстремизм. Цу тайпа цхьа никъ ба хулаш боагӀарашца вӀашагӀкхетар дӀакхахьар. Бакъда цига кагийча наха дина эздел куцаш ца хьехаш, тайп-тайпара форумашка, семинарашка дакъа лаца тӀахьеха лаьрхӀа. Комитета оттадаь декхар тахан да кагирхошка дӀахьокха аьнна экстремизм, во хӀама долга, цу хӀаман юкъе участвовать де ца дезалга, тӀаккха духхьал альтернатива йолга ховргдолаш кегийча наха, мехкарашта, форумашта юкъе цар дергдолаш участвовать, оаха дӀахьош йола мероприятешта юкъе цар дергдолаш участвовать. Шин шера цхьатарра Машук оалача форуме дакъа лаьцад Калмыкнаькъан Адам. Белгалъяьха тайп-тайпарча проектах даха йиш йола лакхагӀа дола баллаш даьха хиннад цо. Тахан цо дувц лоӀам хилча моллагӀа даькъ лакха толамаш даха йиш йолга. Цу тайпа форумашка дакъа лаца чам бараш лаьрхӀа мастер-классаш дӀахьоргья аьлар зӀамсаго. Цун хетачох, цхьаккха къайле йоацаш шийна рузкъа даккхар дукха дикагӀа да, атта ахча да шоана яхаш зуламхошка ше эхвайтачул. Я начал искать пути, как действительно можно сделать, не только заработать себе, но и заработать, и дать заработать другим ребятам, в том числе и помочь им, так называемый в Европе социальный лифт, который очень сильно отсутствует в нашем обществе. Действительно доказать себе, что тебе не нужен никто, чтобы действительно добиться той или иной цели в своей жизни. Мургуснаькъан Хьавайна хетачох, дукхагӀа студенташ ба экстремисташ эхбараш. ТӀехьарча хана дукхагӀа хулаш латт лакхерча, юкъарча дешара заведенешка кегий нахи мехкарий террористаш юкъе оза гӀерташ йола моттигаш. Цудухьа геттара лоархӀаме да нах шоаш харжа никъ мичахьа бода кхетадар. Ший сага дийшарца бала болаш хьаухаш вола саг кхыча хӀаманна тӀехьаваргвац. Дийшаш хилча, ший дийшарца мара сага бала хургбац. Шоай да, нана дагабоахкаш, цар дукха хӀама хул цу хӀаман, расход дукха хӀама хул, цу хӀаман уйла е еза, кхыча хӀамашка уйла ца еш. Уйла ца еш интернет-бувзаме дита йоазув, ца ховш аьнна дош бахьан долаш Ӏаьдало дӀалаьца хьовзам хила тарлу сага. Экстремистий никъ кхайкабеш йолча роликашта, социальни сетешка гӀолла лелаш долча цар къамаьла массаза терко ю бокъо лораяра йолча органа викалаша. ХӀаьта интернет-бувзаме геттара дукха вагӀаш вар бехктокхаме оттаве Ӏаьдала болхлошта цхьаккха хало йоацилга дукхача наха кхетадаьд. Таханарча дийнахьа даьккха дош я, хьадаь гӀу, хьадаь хӀама я, кхоана лом из юхадоах. ХӀана аьлча, фу ов е, мишта ов е, цунга хьежжа дӀаийстахала мара везаш хиннавац саг. Массахана иштта хинна хиннад из. Таханарча дийнахьа, да, социальни сеть сообщенеш язъю, иштта, да, способствовать деш, дӀадувцаш, иштта дӀагӀо безам болаш ба е, цхьа бегаш хеташ цу хӀаман, цу хӀаман бегаш бе йиш йолаш дац таханарча дийнахьа, хӀана аьлча чӀоагӀа уголовно наказуемый хӀама да из. Социальни сетешка багӀача наха эггара хьалха кхетаде деза шоаш хьанега фу язду. Эггара керттера да зуламхошка шоай уйла-нигат толха ца дайтар. МутӀалнаькъан Жимсари, Тумнаькъан Светлана, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». 2020-гӀа шу чакхдоалаш санаторно-курортни комплекс хьалъе лерхӀ МагӀалбика района доазон тӀа. Из проект 2020-гӀчеи, 2021-гӀчеи, 2025-гӀчеи шерашка Россе Федераце туризм дегӀайоалаяра йолча федеральни программа юкъе яхийта белгалъяьккхай. Миллиард сом мах болаш йола из проект кхоачашъяр дийцар, дош дийцар мехкдас Ростуризма кулгалхочунца ше хиннача вӀашагӀкхетаре. Профилактически дарбан процедураш е мел эш аьттув болаш хургья керда комплекс. ХӀаьта из хьалъе аьнна белгалдаьккха доазув дарбан хиш бохадола моттиг я. Шахьара керттера объектах я 20-гӀча бӀаьшере хьайийлла ачалкхе хьадеш йола завод. Из проект тохкаш ба хӀанз экономика дегӀайоалаярча министерства викалаш. Цул тӀехьагӀа дӀачӀоагӀъергйолаш Россе правительстве дӀахьошъергья из. Ховш ма хиллара, укх тӀехьарча шерашка ГӀалгӀай мехка толаме дегӀайоагӀаш я унахцӀено терко яра йола туризм. Шахьара хьал эргадаккхара йолча программага гӀолла урамаш, паркаш, дукхаза вӀаштӀехьадаьча цӀеной комнаташ тоадаьд дукха белхаш дӀакхихьад республике. Цу программага гӀолла эргаяккха лаьрхӀа хӀанз КӀури-Юртара Комсомольская оала урам. Из тоаяра болх шоай лоӀам бовзийтар моттигера бахархоша 18-гӀча марте хоржамаш дӀахьош. Дувц ТӀонганаькъан Микаила. Дукха заявкаш я КӀури-Юртара бахархошка шахьара хьал тоадарах йола проект шоаш бахача метте кхоачашъе деза аьнна, хетта доазол белгалдоаккхаш моттигерча администраце дӀачуенна. Царна юкъера ворхӀ хьакъоастадаь харж оттадаь хиннай. ДукхагӀа болча наха КӀури-Юртара Ӏаммий, Осканов оала майдеи, Комсомольский оала кертера урамеи тоае лоӀам хиннаб. 18 марта вай официальное рейтинговое голосование выставить яьр оаш кхо территори. Цу кхаь территорен юкъера эггара дукха голосаш шоай вай бахаш ба нах цар проголосовать даьд центральная улица Комсомольский. ХӀана аьлча, нах лелаш масса бари, массанена бӀарга ма гой территореш, наькъаш дехарга, укхаза фу де деза, мала де деза, дукхагӀа тоаеш улица яр, центральная улица яр. Шахьара администраце официальни сайта тӀа йолаш я хӀанз Комсомольская оала урам эргаяьккхара йолча проекта дизайн. Цу хьакъехьа бахархошца хоамий, кхетама къамаьл даь, хӀара сага лоӀам терко яьй. Эшаш мел йола мероприятеш дӀахьош оттаяьй шахьара кертера урам тоаярах йола план. Цунга гӀолла асфальт билла лерхӀа берригача наькъа тӀа. КӀезига машинаш паргӀато хургьяр, наха паргӀато хургьяр, цӀена чӀоагӀа хьаалла йола баркъ деррига дӀадаьлча. Дала аьттув боаккха, Везан Даьла, дӀахо. Дика хет сона из урс тоаеш, Нах дӀа-хьа яха хоза цӀена моттиг хургья. Машинаш леларгья укхаза. Машинаш лелаш, асфальт Ӏобилла, хьатоаеш чӀоагӀа дика моттиг хургья. Цул совгӀа, дукхаза вӀаштӀардаьча цӀеной, къонаш, юкъарлен доазонаш тоаде лерхӀ моттигерча администраце викалаш. Шахьара хьал эргадаккхара йолча проектага гӀолла де дезар чакхдаьккхачул тӀехьагӀа, дӀахо цу даькъ тӀа гӀолла болх дӀабахьа лерхӀ цар. Освещени хургья, Дала аьннадале. Лавочкаш хургда, урнаш хьала мусор Ӏокхувсаргйолаш урнаш оттаергья, тхоай низ дӀа мел кхоачаш, болх моттиг дӀахьо лаьрхӀад оаха. Моттигера администраце заместитело иштта белгалдаьккхар, Кури-Юрта сиха дегӀайоагӀаш, тоалуш йоагӀа моттиг йолга. Цудухьа цун куц ший статусага хьежжа хилийтара духьа низ мел кхоачар де деза. ХӀаьта цу гӀулакха юстара ца еш, керда гӀала тоаеча дакъа лацара тӀахьийхар бахархой. Тангнаькъан Микаил, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». ТӀехьарча хана хаоттам йовхал отташ хувцабаларах ГӀалгӀайче юкъе йолаш Россе 13 региона белгалъяьккхай цӀеркхерама терко яр ха. Цу гӀулакха регионера кхоачама мишта ба хьожаш ба хӀанз чоалханеча хьала йолча министерства болхлой. Цу хьакъехьа бола тохкама болх говзанчаша Аьрзи цӀи йолча Ӏаламан заповеднике дӀабихьар. Цига гуштийна тохалараш юстара даха белгалъяьккхар цар. Иштта цӀеркхерамзле тохкаш бола болх дӀахьош ба республике йохкара центрашка, базарашка, социальни объекташка. ЦӀийна моттиг хилча хӀаранена де дезар хьалхадоаккхаш бахархой кхетам лакхбу чоалхане хьала йолча министерства болхлоша. БӀаьсти хьаяларца кхашкара белхаш дӀадоладаьд Алханчурская оалача паччахьалкхен унитарни предприятера болхлоша. Гедооргаш, кӀа, иштта кхыдола ялат леладу цар шоай кхайда. ХӀаьта хьокхам дика хургболаш мел эш кхоачам предприяте болаш ба. Дувц Мадалнаькъан Жамсари. Хаоттам хувцабаларца бӀаьстенара белхаш дӀадоладир Алханчурская оалача паччахьалкхен унитарни предприяте. 40 шу совгӀа ха я Алинаькъан Дауд кхайда болх беш вола. Тахан царна хьалхашкара декхар лаьтта кийчдар да. Болх дукха безаш хиларах шоай дукхагӀа йола ха укхаза йоаккх къахьегамхоша. Коллектив Даьла вовзар бакъ ма тхьонза дийна, для формальности сплочённый мийца хургбар, эхь-эздел долаш, боккха зӀамагӀа дийна, лоархӀаш, иштта болх бакъ ховз бир латтар дийна. 350 гектар гарчица дӀайийна яхархоша, хӀанз 600 гектар хьажкӀа дӀае кийчлуш ба уж. ДӀахо 300 гектар гедоргаш дӀадода цар. Шикара ха ялча дӀалата долалуш. Апрель бетта 3-ча денга кхаччалца йисте даха лерхӀ кхашкара белхаш. Яровую дийна, обработка дохк тхо, пропашной культиваци йоахаш. По структуре мел я хац сона, но подсолнечник, кукуруза тха в первую очередь дӀае езаш. Задействовано, наверное, пять культиваторов у нас, пять тракторов. Цхьа поломка хинна Ӏочуяхай, в данное время укх хьайта йолаш шоана бӀаргагуш тайпара дий. Иштта болх ба оаха беш латтар, с утра пораньше и допоздна болх беш моттиг я оаха укхаза яр. 1200 гектар кӀа дӀадийнад паччахьалкхен унитарни предприяте. ХӀанз удобрени тохаш лаьтта кийчдеш ба болхлой. 200 тонн аммиачни селитра хьачуйийна предприяте. Тайп-тайпарча лазарах лаьтта лорадеш хьокхам дикагӀа хулийт цо. Укх шера хьокхам дика хиларга сатувс ахархоша, хӀана аьлча цу гӀулакха мел эшачун цхьа Ӏалашо яьй цар. Муталнаькъан Жамсари, Йовлой Ната, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Санкт-Петербурге дӀайихьача муш дӀа-хьа узбара йолча Россе чемпионате дошо ши майдилг яьккхай ГӀалгӀай мехкара тоабано. Вай республике цига дакъа лоацаш «ТӀумхо» цӀи йолча спортивни клубера 12 спортсмен вар. 720 кила дозала категорех дошо майдилг яьккхай ГӀалгӀай мехкара яхача доакъашхоша. 1000 кила кхаччалца йолча категорех дошо майдилг Селий мехкара тоабан кхаьчай. Кердадоаккх, муш дӀа-хьа узбеча спорта куцах вай мехка вӀашагӀтеха тоаба 2010-чеи 16-чеи шерашка дӀайихьача Кавказ латарахьа йолча фестивале коталонца белгалъяьнна хиннарг. Наьсарен латараш оалача хьай 10-гӀа йола турнир дӀайихьара кийчо еш я хӀанз республике. Ховш ма хиллара, цу турнира гӀолла вӀашагӀъеннача латарах йола яхьаш регионе дика дегӀаеннай. Укх наькъа дӀахьоргдолча латарашта юкъе керттера дар Гаьгенаькъан Башира Азербайджане венача спортсмена хургдола латар да. Цу хьакъехьа турнира доакъашхошца къамаьл хилар тха корреспондент Хамхой Тамерлан. Цунга да дош. 7-ча апреле дӀахьоргйолаш я Наьсаре латар оала 10-гӀа турнир. Тайп-тайпарча дозала категорех яхье бергба толашагӀа бола спортсменаш. ГӀалгӀай латархой а хургба цу спортивни мероприяте дакъа лоацаш. Эггара хьалха республика цӀерагӀа лата беза цар. Цудухьа тренировкаш еча юкъа шоай клубашка хьежжа бекъалац уж. Яхьашка дакъа лаца белгалбаьхача спортсменашта юкъе ва Алмазнаькъан Илез а. Тахан цхьаккха хьувзам боацаш дӀабода цар кийчо яра болх. Илеза ма аллара, цхьаккха хӀаманга духьале ца яйташ, чакхдаккха деза из гӀулакх. Основном дукха борьба болабаьб оаха, а основном се ударник хилара. Базовый вид кикбокс хилара, ударники, а так цига беркате Грозне потянутая борьба я вай, Дала мукъалахь. Вай къахьийгад тренировка, вай кхаь бетта беркате Грозне. Тренировка еррига, Даьла къахетам, дика чакхъяьннай еррига процесс. ХӀанз эхь дисса, вот суббота дӀатӀаваьнна, дӀалаттар мара кхы хӀама дисадац вайна, Дала мукъ лахь, а так деррига даьд вай. Дукха я вай мехка шоай дикагӀа бола спортсменаш вӀашагӀъийнача латарах йолча турнирашка дакъа лаца белгалбаха йиш йола спортивни клубаш: «Вайнах», «Аьрзи», «Панчер», «Эскар», «Нарт», иштта кхыяраш а. Яхьашка дакъа лацалехь толашагӀа болча спортсменах латта топ вӀашагӀтоха тренераша. Укх наькъа дӀахьош йолча яхьашка котало яккхаре аьттув хургба лоам дӀахьоргйолча латаре дакъа лаца. ХӀаране чам ба цу юкъе ваха, цудухьа тӀатаӀа къахьег спортсменаш. Москве готовиться хиннав со изначально, хӀанз цӀавена цхьа кӀира укхаза готовиться йолаш со. Дала мукъ лахь, нормально, весогонка мо дус, так по плану всё идёт. Чи ягӀа еш тайпара йолаш весогонка. На данный момент, хӀанз на данный момент хий ма йолаш ва со. ТӀаккха хий дӀадаьккхача, я уж чисто са ягӀа са вес йоахаш ба со, Дала аьнна дале, ближе к весогонке, нисбе са вес, Дала аьнна дале. ХӀанзчул тӀехьагӀа дозала метта оттаде дезаш ба кегий нах. Тренер Тангнаькъан Ӏийсас яхачох, цхьаккха хьувзам боацаш дӀадода деррига. Цудухьа спортсменашкара гӀалат хургма дий аьнна хетац тхона укх яхьашка. Сейчас пока всё идёт хорошо, пока всё идёт по плану, у ребят пока нет никаких травм. И сейчас у нас идёт уже завершающий этап. У нас были сборы в Дагестане и в Чеченской Республике были сборы. Ну, пока у нас таких проблем не было с весогонкой. Я думаю, проблем не будет. Пока всё идёт по плану, вес пока у всех в норме, нормальный. Я думаю, к 7 апреля они будут уже в весе. Цу спортивни сайран райджа тӀа вала везаш ва цхьаькха цаӀ вай мехкахо. ВӀашагӀъийнача латаре цӀихеза Бокнаькъан Ахьмадхан. Эхь дика говзал гойташ ший цӀи дӀахазийтай цо. Укх наькъа хьежархой гӀадбига лаьрхӀ цо. Хьал дика да, Даьла къахетамца. Сбор хиннай тха дика, хиннай нохчашка сбор хиннай тха дика клубе. ХӀанз йиса ха вес Ӏойоаккхаш да тхо. Дала аьнна дале, дика результат хьаде дезаш да тхо. ЧӀоагӀа лерхӀаме хул тхона поддержка еш йола зале, дворец спорта вай хьаьча. ЧӀоагӀа гуш хул из поддержка, хьахозаш хул из, котало безам гойташ хул из поддержка. ВорхӀлагӀча апреле Магас цӀи йолча спорта фусаме гуллуба вӀашагӀъийнача латарца чам болаш мел вар. Атта хургдолчарех дац цига дӀадахьа лаьрхӀа латараш. Цу дийнахьа йовзаргья вайна мехкахой дикагӀчарна юкъе толашагӀа болча спортсмений цӀераш. Хамхой Тамерлан, Мержой Майрбик, «Керда хоамаш». Кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар, мехкахой, шоана баркал тхоца хиларах, бийса даькъала хийла шун.